Uy, tae, chutamang ngini kay SM at subukan tayo sana ining pafis. Pero dakal makapila at ala akong tiyagang manaya. Uling makabaho kong kape, lakwantane ing pila. Extremely espresso, karintamo munta. Maski suki na kikini, pakit kaya pa rin kaya ka. Nung ing lasa mo yung pisasabihan, syempre manya panemiyang babalikan. Maski pa ulit-ulit din kaya kaming orderan, alang take out paneming agigisan. Kalugpa mo balo ko na yung kanakong orderan, pero mag-check ta pa rin po ta magbayin ka na akong pagtripan. Nung bisa ako palang magbanyo, chuyakin bandang wanan. Pero ya ako pasko pa, uling panay akong michichempuan. Michichempuan ka rin taong kalumutan, bingda kang kakatukan. Lukluk na bang maka-order tana, uling bisa na akong mangan. Pasta na paing ka ako bang mabilis siyang miratang. Ay ning karelang pamangan, makasulat na nga. E ganaganang pamangan, pati na rin inuman. Tinlaki ning almusal, pagtuan at pati na rin hapunan. At yun na kaya ka nung nano imburi mong pilinan. Ayos mo namang magalmusal maski oras na naning hapunan. May serve ning kaya kaming inuman, ating meatball spaghetti ko at yun niya mo naman. Maski makanano ya pa kanyaman, sigurado kong iniye kay agisan. Ing kape mas manyaman nung mayumo-yumo yang iilupan. Then drinks da tikman ko ngan pero ing kape ako yung peka manyaman. Baby back rib yung panay nang orderan ning taong kanakong peka kaluguran. Salisbury steak yung panganay ako naman. Keng pangadwa chicken steak naman. Keng bunso cheesy bacon burger siguradong ena agisan. O syempre itamong kayang tagan ing panganay sigurado neng anyaran. Meatball spaghetti as neng kanyaman pero siguradong kay agisan. O nano pa mo yung dapat kong gawan kaya rimengan. Syempre ing kape dapat siyang ilupan. Palagi ako agadya mo nga pansinan nung makanano ya kadaguling ka akong atyan. E ako migaga na ka mga anak na ako kanyan. Kauli ko gawan da kong tegawan. Ngayon nung pisabyan taming lasa ng karelang pamangan. Uling paulit-ulit miyang pupuntalan. Obviously mag-enjoy kami at kakanyamanan. Itsurang ang ganagay ni kaluguran. Miya kita na mo ken tutuking pipanganan.